Yako lauki siddi pasa, biasa tu to melli siddi aga-aga anu timbang-timbang. Makkedaga, yako yelli biasa 3 kilo, siddimi kilo setengah lettu bolai. Jadi yako monri loki melli sininna tomatoakku engkae hadir, tapodangngi iro pabbaluta dampengka, tapodangngi makkedae, siaga allinna lolo pallangga. Makanya yako massempajangki tauwe, de'gaga lalenna maceko-ceko sininna tomatoakku engkae hadir. Engka tona tu makkeda, mapale naseng ya Ustaz, bali bolaku passempajang na maceko-ceko. Makkedaka aja na sempajanna tasalang, tapi orangnya sendiri sininna tomatoakku engkae hadir. Makanya yakko engka tau iceri, engka tau de nepoji, aja lalo makkeda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, silessurekku engkae ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Teppajasi patarakka tanrang sukkuru kamarajata lao ri sese araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nassabari pamase simatana pada engkata mai pada ringeng-ringengi watakkaleta. Nennia pada pacenningngi atitta untuk lao ri bolana Puang Allah Ta'ala, siddie deceng, iyanaritu pura ipapole sempajang subuh nasibawai berejama. Mabagi-bagi pakkasungetta ri lalenna iye subue. Koitopa pabbereta ri tujunna agamana Puang Allah Ta'ala. Mancaji tu pappassalama ri wanua lino, lebbi-lebbipa matti ri esso ri munrinna, insyaallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat nennia mappassalama masse lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancaji akkacoereng madeceng iya patirongekki laleng malempu. Hadirin sidang jamaah subuh yang sama-sama yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya, yakko iya tu maccarama, yakko subuh maksimal 30 menit. Yakko tasedding matu liwe wettue, asseme-seme moki. Yarega tapallempu bajeta, paham itu. Nasaba magi sininna tomatoakku engkae hadir, tentu pada engka jama-jamang matu setelah iye ceramah sininna tomatoakku engkae hadir. Selanjutnya, tentu pada akkattata mani sininna tomatoakku silessurekku engkae hadir. Siddi deceng ipapole langi gau madaraja, iyanaritu degaga yakkattai sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sehingga hadirin yang dirahmati oleh Allah, maddupa-dupa batena tauwe papole deceng. Engka tau rajin mabberejama nakkattai suruga. Engka to tau moto ri tengnga bennie maddarari millau ri Puang Allah Ta'ala aga nakkattai suruga. Engka to tau sininna tomatoakku engkae hadir yang mengurusi masjid dan lain sebagainya adalah nakkattai suruga to. Engka to tau mabbere ri agamana Puang Allah Ta'ala tallabo-labo, iyanaritu suruga to, suruga to nakkattai. Sehingga hadirin yang dirahmati oleh Allah, yakko pada ipahangngi nangnge iyaro makkeda iyaro idi engkae ri lalenna masigi'e siddimi tujuang adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya biasa tu yakko sebelum massempajang to yangkalingai makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Aga pabbettuangengngi iyaro? Ternyata makkedai Puang Allah Ta'ala wakkattai ulomai. Riomu tu Puang usappa, tania kanna riona bali bolaku sininna tomatoakku engkae hadir. Nasaba engka mettoji tu tau biasa yako meloi nattungka-tungkai metto yolo bolana nola. Yarega makkalessoni monro tona iro bali bolana sininna tomatoakku engkae hadir to makkalessoni mennang maka wengkalinga mo. Iya tona ro sininna tomatoakku engkae hadir makkadai ipahangi. Yakko anu madeceng ipapole musti tu makanja engka ri seseta. Makanya biasa tu yakko pura massempajang tauwe maringeng sedding. Semua masalah yang ada dalam pikiran kita, sininna masalah e lennye maneng sedding. Bahkan namo inreng pura waja leppa manetto. Makanya sininna tomatoakku engkae hadir makkadai, iyaro Puang Allah Ta'ala nalengngi atanna siddi laleng untuk sappa i kega namadeceng. Sehingga yakko engka masalah niga yonroi marillau Puang Allah Ta'ala. Makanya biasa ka makkutana ibu-ibu, makkedai, tabe, iyaro pikiratta makkeda nigaro mabbere Puang Allah Ta'ala, niga marala Puang Allah Ta'ala. Berarti sininna tomatoakku engkae hadir, de tasala yakko tacalowoi Puang Allah Ta'ala. Maga tasedding yakko engka tau ipoji-poji yarega bettuangenna engka tau icani-cani, ipalece-palece tomatoanna. Makanya istilahnya anak muda itu biasa dekati penciptanya, baru yang dijadikannya, yang napancajie. Itu tanda bahwa iyaro idi sininna tomatoakku engkae hadir yakko lisuki pemeng makkedai Puang Allah Ta'ala mabbere, Puang Allah Ta'ala marala, berarti addepperi Puang Allah Ta'ala. Aja mana engka pamatu wijatta melo mancaji PNS, nappai nagarusu massempajang tahajud. Engka matu anakna melo mancaji polisi, nappai nagarusu mancaji massempajang tahajud. Engka matu selessurenna melo mancaji kepala desa, nappai nagarusu massempajang tahajud. Menurut tona ronangnge makkeda, pada akhirnya wettu pemilihan de najaji mancaji kepala desa nasaba mage kurangi suarana, makkotomiro pale naseng. Padahal akhirnya sininna tomatoakku engkae hadir, yakko makanja ipahangnge, yakko makanja ibateta mappalisu makkeda iro Puang Allah Ta'ala pura naturungi siddi aga-aga. Berarti tidak akan kecewa. Itu tanda bahwa sininna tomatoakku engkae hadir, Puang Allah Ta'ala maraja kuasa, de'gaga wedding ganggu gugat iya ko tania alena kajadian sininna tomatoakku engkae hadir. Makanya dalam surah Yasin engka tu makkeda kun fayakun. Berarti napancaji ri Puang Allah Ta'ala, jadilah. Engka tona tu tau biasa mala baca-baca cappa iya. Iya ko naseng mubaca naseng maknae, karena tona tu biasa ko anak muda melakara, rumah ta duppa mata iya pa namanyameng nyawamu, apa iya naseng mita kun fayakun. Wenjo nadakku tania ku tu monro iyaro baca kun fayakun. Iya pancaji Puang Allah Ta'ala. Itu tidak menjadi masalah ya. Nasaba magi sininna tomatoakku engkae hadir. Doa itu dilafazkan bukan hanya bahasa Arab. Makanya biasa ka makkeda ko purani massempajang tu mappala ri Puang Allah Ta'ala, doa itu bukan hanya bahasa Arab, yakko bahasa Ugi takuasai iya tonaro. Makanya tu torolo tak biasa. Biasa kaccenga taddampengka. Pernah saya ke Kediri, memeng na ke Kediri. Millau memeng na tangnga paddoangeng oleh kampung tauwe. Nasaba magi sininna tomatoakku engkae hadir. Yakko to jokka lao ri kampungna tauwe, de tu nasala tomatoa naparingngerangiki makkeda pakanjaki paringngeratta. Bettuangenna ada yakko idi pahangi, de to jokka tenriliseri. Aga pabbettuanna werekkada iyaro? Makkeda engka tu doang wedding muakkatenni muliseri alemu mujokka. Makanya sininna tomatoakku engkae hadir, yakko ipake iyaro, namakanja lempuna nyawa-nyawae, namakanja akkattata, insya Allah matu ajokkangetta makanja ajokkangetta bettuangenna. Jaji jama-jamangnge nawedding engka ibawa lisu ri kampongnge sininna tomatoakku engkae hadir. Makanya yakko engka tau tu jokka bawang sitaru-taru temmengkalinga werekkada. Pada akhirnya matu asomparenna lisu degaga nabawa sininna tomatoakku engkae hadir. Karena kenapa? Tidak ada dalam ingatannya bahwa yakko ajokkangetta namakanja lise-liserenna nyawae, maka insya Allah napallisengekki Puang Allah Ta'ala tu lisu ri kampotta sininna tomatoakku engkae hadir. Makanya idi makkedaka, sukkuru marajakki yakko napotoki Puang Allah Ta'ala ri lalenna subuh. Makanya dalam lafaz azan, Makkeda, "As-salatu khairum minan naum." Lebih baik sholat daripada tidur. Yakko tau kuttu makkeda minan naum as-shalah, lebbi matinroe naiya massempajang. Makanya makkeda gurutta Doktor Kiai Haji Abdul Malik Tiba, yakko purakki tu massempajang maringeng maneng watakkalewe. Mappamula tu majjennetta matu maringeng maneng watakkale. Sehingga pernah kami amalkan di saat tinggal di pondok pesantren bersama dengan Ustaz Abdul Razak. Wettunna ro iyaro gurutta makkedai, yakko meloki lebih manyameng pappeneddinta, otokki dio subuh. Itu kanjana. Pernah terjadi di saat corona tabe. Engka tu biasa makkeda tau, yakko lennye iyaro parrimmuangnge berarti kita terdeteksi. Ternyata pernah saya alami satu minggu itu. Bennengnge kapang massuka, nulle kapang itikkeng bettuangenna de metto gaga wimmu. Tapi naikkia saya amalkan itu di saat yakko meloka massempajang subuh, loka dio. Loka dio. Ternyata yakko to pura dio subuh, itu energi sangat luar biasa sininna tomatoakku engkae hadir. Engka metto barakka nero, rigau engkana tau sebelum to massempajang subuh, to dio subuh. Engka tona tu biasa yakko botting paru masirika naseng, ya Ustaz. Nitaki matu matoatta, nitaki matu tomatoae. Nakkeda, "Wah, nappa botting paru to ri dio subuh?" Tidak. Tapi naikkia engka barakka ri sesena sininna tomatoakku engkae hadir. Itu yang pertama. Kemudian, ternyata ri lalenna subuh yang kedua, di saat yakko pura nangnge ipapole iyaro nangnge dio subuhe, iyalai jolo dua rakang massempajang sunna toba. Makanya tu yakko engka bola to rajin massempajang sunna toba, massempajang tahajud. Biasa tu to tudang-tudang ri bolana tauwe nyameng paje iseddingngi macakke. Padahal akhirnya sininna tomatoakku engkae hadir taddampengka maraja. Biasa tauwe lao ri bolae makkeda magi na macakke uppe. Detto makkeda melo yaceng. Makkedaka laleng atikku, barakka'na kapang tomatoakku moto massempajang tahajud. Barakka'na ro yakko natedduka tomatoakku oto ko jolo massempajang. Namo dua rakammi. Ternyata itulah keberkahan dalam setiap rumah. Makanya pappasenna gurutta makkeda sebelum mulo ri masigi assempajang ko jolo ri bolata. Dan namo dua rakang. Utamanya subuh itu. Karena kenapa sininna tomatoakku engkae hadir? Ri lalenna tu subuhe de na iya manenna tauwe poto. De na iya manenna. Makanya orang-orang yang ada di setiap masjid itu, biasa ka makkeda itu adalah pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai? De nasembarang tau ipajokka ri lalenna wettu subuh sininna tomatoakku engkae hadir. Nasaba magai? Teppeppa ibolai, yakko meloki mitai akkatta ri subuh sininna tomatoakku engkae hadir. Makanya gurutta makkeda dua tu wettu marejji tauwe biasa moto massempajang. Yang pertama adalah waktu duhur, waktu sempajang koro, waktu tinro. Yang kedua waktu subuh. Masussa ladde tauwe teddu nasaba magai, tidak sembarangan dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di waktu subuh itu sininna tomatoakku engkae hadir. Kemudian, aga agguruang biasa tu yakko sebelum inori bolae. Biasa tu wagguru iro biasa kaccenga, engka tu biasa to riolota, nabukkai cedde pintunna bolana, nappa napatuo lampunna. Ternyata hadirin yang dirahmati oleh Allah, engkai barakka'na iro malaika melo tama malengngi sidde atanna Puang Allah Ta'ala dalle. Makanya itu pernah narampe gurutta Muhammad Yusuf makkedai, yakko ri wettu subuh sikanja-kanja'na yalai barakka iyaro ibukkai pintue, nappa makanja salawatta ibacangngi salawa sininna tomatoakku engkae hadir. Makkedaki, manung di okko rawang-rawang biasa nacungkil te pintue. Yakko de tamelo bukkai pintutta, cukup nyalakan lampu sininna tomatoakku engkae hadir, nasaba iyero malaika'e napoji anu materrangngi nennia mapaccingngi sininna tomatoakku engkae hadir. Makanya nanya iyero pasangki makkeda yakko yulle mala sara, meloki mabbarakka ri bolata, jale sara iyero dua rakang massempajang ri bolae, namo dua rakang. Massempajang sunna tobakki ga, yarega massempajang tahajudki sininna tomatoakku engkae hadir. Nasaba magai engka barakka tersendiri nataro Puang Allah Ta'ala yakko ipapole decengngi ri bolae. Makanya beberapa hari yang lalu sininna tomatoakku engkae hadir, ita ri televisie, ternyata pada saat itu di Polmas, makkanre maneng apie seddi bolana. Tapi magi urnangnge gurue, ternyata bangngi okkoro jendelae mangolo kuro apie. Ita tu. Pada akhirnya sininna tomatoakku engka hadir makkedaka, bukan hanya azan saja ini de nakkanre api ri bolana, tapi engka barakka nataro yarega engka barakka pura napapole. Pada akhirnya nangnge engka petunjukna Puang Allah Ta'ala, bangngi okkoro pas jendelae, pas mangolokko apie. Pada akhirnya iro apie de nassanroro lao ri bolana sininna tomatoakku engka hadir. Makanya makkedaka biasa, setiap manusia itu engka deceng pura napapole. Makanya iyatu decengnge iyanatu matu tutupi, teppangngi iyaro anu makalellengnge lao ri alena. Sehingga hadirin yang dirahmati oleh Allah, orang seperti ini mesti ada ketenangan dalam kehidupannya sehingga tomatoakku hadir. Makanya iya ko puraki massempajang, tenang sedding. Nasaba magai, engka memang pappetennanna Puang Allah Ta'ala lao ri engkae papole deceng sininna tomatoakku engka hadir. Selanjutnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Aga pabbettuangnge ro? Makkedai, papole sempajangnge, nainappa tapassu sekketta, nainappa rukukki sibawa tau mateppe'e. Makanya dalam ayat itu mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu." Eh, sininna tau mateppe'e. De nakkeda, "Ya ayyuhan nas." Eh, sininna rupa tauwe. Berarti itu tanda bahwa tania iya manenna tauwe yolli, tapi nekia tau mateppe'e mi yolli sininna tomatoakku engka hadir. Makanya biasa ero makkita kan makkedai, yakko laoki siddi pasa, biasa tu to melli siddi aga-aga anu timbang-timbang. Makkedaka, yakko yelli biasa 3 kilo, siddimi kilo setengah lettu bolae. Jadi yakko monri loki melli sininna tomatoakku engka hadir, tapodangngi iro pabbaluta dampengka, tapodangngi makkedae, siaga ellinna lolo pallangga. Nasaba magai, iyaro kuro sininna tomatoakku engka hadir, okkoro monro teppe'e kejujurannya dalam kehidupan kita sininna tomatoakku engka hadir. Makanya, iyatu namega to melo istilahna mappanter, tappa melo sogi silalona. Nasaba magai, napapole anu makalellengnge sininna tomatoakku engka hadir. Makanya yakko massempajangki tauwe, de'gaga lalenna maceko-ceko sininna tomatoakku engka hadir. Engka tona tu makkeda, "Mapale naseng ya Ustaz, bali bolaku passempajang na maceko-ceko." Makkedaka, aja na sempajanna tasalang, tapi orangnya sendiri sininna tomatoakku engka hadir. Makanya yakko engka tau iceri, engka tau de napoji, aja lalo makkeda haji bawang, jangan. Karena kenapa? Itu per orang. Artinya oknum, tania sempajanna, tania hajinna, tania sekke'na dan lain sebagainya. Tapi naikia taunna iyaro masalah sininna tomatoakku sura-surakku engka hadir. Makanya dalam satu kisah, engka kisahna Abdurrahman bin Auf. Ternyata iro Abdurrahman bin Auf tau makanja ibadana, makanja sekke'na. Iyaro Abdurrahman bin Auf, wettunna ro nangnge, ipodangngi ri Nabitta makkeda, "Eh, Abdurrahman bin Auf, iko tu naseng matu paling marimunri tama suruga." Maseleng Abdurrahman bin Auf makkeda, "Magi napodangngi iyaro Nabitta?" Makkeda, "Iko tau mega waramparammu, yakko mega waramparanna tauwe paling marimunri tama suruga." Nasaba magi, irekeng maneng matu iyaro waramparangnge nappa ipatama suruga. Jakkammani maselekki makkeda, "Boe, manrasa na ya Ustaz, engka apa 10 hetto galukku." Berarti itu tanda bahwa tengkalingani jauh jelaskan. Ternyata hadirin yang dirahmati oleh Allah, pada saat itu Abdurrahman bin Auf, wettunna ro nalai saro iyaro makkeda, "Pekko carana nacappu waramparakku." Aga ri wettunna naro, nengkalinga ri kota Madinah engka tau okkoro siddi kampong. Wettuero di kota Madinah, di daerah Madinah itu gagal semua panennya, panen kurmanya. Aga ri wettunna ro nalai akkalenna Abdurrahman bin Auf napikkiriki makkeda, "Yakku welli maneng karo mabonnyokna nangnge ero tauwe, wedding cappu agagakku." Ternyata hadirin yang dirahmati oleh Allah, pada saat itu Abdurrahman bin Auf lokkolangngi okkoro tauwe ri Madinah. Makkeda, "Siaga okko tu naseng, siaga ellinna yakko sukku, yaga yakko melli maneng naseng." Aga ri wettunna naroloni Abdurrahman bin Auf purana nelli maneng ero gagai, Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Alhamdulillah, cappuni agagakku. Yapo tu idi yakku cappu agagatta itu masila tu terri de naga nasi balanca." Tapi Abdurrahman bin Auf mario. Ternyata hadirin yang dirahmati oleh Allah, pahanna Abdurrahman bin Auf makkeda kurangni naseng waramparakku, berarti matu meleka ipatama suruga. Ternyata pada saat itu engka manasi di daerah yasengnge Yaman. Malasa maneng tauwe koro kota Yaman. Walhasil, iyapa nawedding madisi tauwe koro karo mabonyo pananre. Ternyata hadirin yang dirahmati oleh Allah, kuasana Puang Allah Ta'ala nasuro iyaro rajae, anak gurunna raja istilahna. Nasuro nangi utusanna. Makkeda loko sappareng akkoro mabonyo, nasaba maga iyapa namadisi tauwe okko yakko karo mabonyo pa. Ternyata hadirin yang dirahmati oleh Allah, jokkana nangi ri utusangnge. Siruntu sibawa Abdurrahman bin Auf. Napodangngi Abdurrahman bin Auf, "Makkukue nasengnge meloka melli iyaro sininna karo mabonyotta." Walhasil sininna tomatoakku engkae hadir. Iro Abdurrahman bin Auf, de tappa napodangngi makkeda alani. Nasaba yakko padangka tu biasa de tu namelo rugi. Iyaro Abdurrahman bin Auf makkeda, "Anu makalelleje maneng kemeloki male naseng." Ternyata hadirin yang dirahmati oleh Allah, biasa tu idi yakko loki pasae, bonyo cedde ni lambace'e, de to melo malai. Bonyo cedde ni balewe, ulunna de to melo malai. Padahal idi moro matu giling-giling passai na bonyo, makkadake bonyo je baleta e pabbalu e. Pada akhirnya idi mato pale nangnge bonyo e na de nasaddi sininna tomatoakku engkae hadir. Walhasil lisuka pe mangiro Abdurrahman bin Auf. Makkeda yakku makkotu pale mupuji ladde alani. Makkeda Abdurrahman bin Auf, na anu masalani, turi napakkulinga makkeda, suro tokka saje naseng. Walhasil sininna tomatoakku engkae hadir. Iyaro nangnge tau isuro melli 10 kali lipat. Yakko 25.000 ellinna berarti melli ro kapang 100.000 misalnya. Ternyata hadirin yang dirahmati oleh Allah, nabawa matu iyaro karo mabonyo e lisu lokko Yaman. Pada nalengngi ro iyaro nangnge punggawae, rajae. Nainappa pada naleang maneng iro nangnge sininna engkae ri kota Yaman. Walhasil, barakka'na karo mabonyo'e namadising maneng sininna tomatoakku engkae hadir tauwe koro. Aga agguruanna yalekki makkedae, iyaro Abdurrahman bin Auf tau malabo namakanja ibadana. Itu tanda bahwa yakku engka tau macca tuli makkue-makkue, artinya mabbere-mabbere tidak begini, itu tanda bahwa engka agaga madeceng ri sesena sininna tomatoakku engkae hadir. Na deje nacappu agagae. Yakku makanja mukki akko tabbereta sininna tomatoakku engkae hadir. Biasa saya sering katakan, tita tu kasinangnge wadelekku yakko jokka ka mimbarae, makkedaka laleng atikku, iyami bawang napasengnga tomatoakku, pakanjaki nak niatmu yakku massikolako. Yang kedua, yakku engka cedde ri sesemu pakkoko nasennae. Siagi-siagi mabbariang, ternyata alhamdulillah, saya amalkan itu mulai dari sanawiyah sampai selesai S2, ternyata hadirin yang dirahmati oleh Allah, laleng atikku bennengnge kasi yakku waramparang tomatoa melo wattuang dena selesai sikolaku. Ternyata urasaka barakkana makkadaka duami napasengeng tomatoakku sebelum matena. Pakanjaki niatmu, pakanjaki abberemu na. Berkahnya itu sininna tomatoakku engkae hadir. Kenro-kenroka lao, musti engka tallisa iya ri sininna tomatoakku engkae hadir. Makkotoro nappaguraki gurutta. Yakku mabbereko nasenna, sipolo untuk alemu, sipolo to untuk tomatoammu sininna tomatoakku engkae hadir. Sebagai kesimpulan makkedai, pada upasaki ri seseta tu makkedai, iyatu anu madecengnge musti tu renrengngi ri seseta yakko ipapolemoi sininna tomatoakku engkae hadir. Makkeda yakko yaleng sara iru pappadecengi aleta, maka makanja to tu ri seseta. Yakko tania idi duppai anatta pa. Yakko tania anatta appota pa sininna tomatoakku engkae hadir. Makanya dari itu makkedai, dalam subuh e, mammagi-magi engka tu wedding yala agguruang. Yakko de tulle mala manengngi, aja tona tabbeang manengngi. Yakko engka wedding yala agguruang, diamalkan dalam setiap kehidupan kita, simata engka tu tambai teppetta, simata engka tu pakkiassai niatta sininna tomatoakku engkae hadir. Saya akhir dengan ucapan, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.